Longri arlo bangsuri ingkoi ra hini ariso atuma phan Jal Jeevan Mission pen achik lojon wang suri trogra pharo pho tangka pipajir pon popura keram tang mati jong ni phaikri siarni cabinet along kedeng pon nangli tuma theng no along karbi anglong live ke ban laki isi ning karong abirata bangso ning karong abirata laki keram tang mati jong ni phaikri siarni state cabinet along kedeng pon bangso abirata state cabinet along kedeng pon alam rai laki Longri arlo bangsuri ingkoi ra hini ariso atuma phan panong si dihina muakera pipo cheklo e jonalong kipi ka pajir ponja tangka phai lake suri trogra pharo pho tangka bangso tangka lake achiklo jon tin nalongta nanglitum longpo suri trogra pharo pho tangka achiklo jon tin along kapajir ponja scheme men lake Jal Jeevan Mission Jal Jeevan Mission bena jok achiklo jon tin along Sika suri trogra pharo pho tangka pajir pon ikpo News Desk report Karbi Anglong Live